Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab uas nej sawv daws kuj tseem rov qab qee lub caij lub nyoog, lub sij hawm no tig los mus koom nrog rau kuv. Hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj ntawm no yuav muab coj tuaj tham tsim kev lom zem rau nej sawv daws ua lub caij lub nyoog mus ib nyuag pliag tom ntej. Es zaj no kuj yuav yog ib zaj uas yuav tham tau muaj ntsiab lus tseem ceeb thiab tu siab kawg nkaus. Es nej txhua tus ho ua lub siab ntev es cia kuv pib tham xws li tom ntej no. Kuv lub npe hu ua Tsim Nuj. Kuv tau los mus paub thiab tham tau los ib tug ntxhais lub npe hu ua Kab Nplias, nws yog xeem Hmoob Lis. Kuv thiab Kab Nplias wb ob leeg wb tsuas yog sib paub hauv lub xov tooj los mus xwb. Thaum wb ob leeg tseem nyob sib nrug deb uas yog kuv tseem nyob rau puag pem kuv lub zos, ho Kab Nplias nws tseem nrog nws niam thiab nws txiv nyob. Thaum no wb txoj kev hlub mas ruaj khov kawg nkaus li, thiab wb ob leeg mas sib nco heev. Kuj ntseeg tsis tau thiab twv tsis tau hais tias ua ciav thaum wb ob leeg tau los mus nyob ua ke lawm, wb txoj kev hlub cia li yuav pib ruag lawm zuj zus. Wb lo lus wb ib txwm hais zoo zoo, ib txwm hais txhawb dag txhawb zog, ua ciav ho cia li txawj dhau los mus ua ib lo lus hais tau mob neeg thiab mob lub siab ua luaj li. Thaum wb ob leeg kuj tau los mus sib ntsib uas yog thawj thawj zaug ntawd, kuv hais rau Kab Nplias tias koj puas nyiam kuv. Kab Nplias nws hais rau kuv hais tias nws nyiam kuv heev li. Yog li no wb ob leeg thiaj li pib muaj txoj kev nkauj kev nraug. Ces txij ntua ntawd los mus wb txoj kev hlub ces nws tshuav muaj tshwm sim loj tshaj qhov qub. Wb ob leeg kuj sib peem thiab sib nyiaj sib uv ntawm txoj kev hlub los mus nrog rau txoj kev txom nyem. Wb ob leeg kuj hais lus sib txhawb dag txhawb zog los mus tau ib lub xyoos tom qab ntawd, ces kuv kuj yog kawm tag nyob rau qib mos xya lawm. Ces kuv tuaj mus rau hauv nroog loj nyob rau ntawm Kab Nplias lawv lub zos, ces kuj nyob tsis deb tsawv rau ntawm lub nroog loj ntawd. Kuv tau tuaj mus txog rau hauv nroog loj, kuv yog neeg nyob rau toj siab tuaj xwb, kuv txawm tuaj mus nrhiav tau tsev xauj mam li tuaj mus nrhiav tau chaw kawm ntawv. Ces thaum no Kab Nplias niam thiab txiv lawv kuj ntseeg kuv thiab lawv kuj muaj txoj kev cia siab rau kuv, vim yog kuv nrhiav tau chaw kawm ntawv lawm. Ho nyob rau ntawm Kab Nplias ces nws hnub nyoog tseem yau heev, uas nws tseem kawm twb tsis tau tag qib mos xya. Wb ob leeg kuj sib peem, thaum no los kuj nyob tsis sib nrug deb heev, muaj tej tsam Kab Nplias niam thiab txiv lawv muaj noj muaj haus los yog muaj hauj lwm ceev, ces nws kuj hu kuv kuj mus pab lawv. Kuj mus pab pab ua rau Kab Nplias niam thiab txiv lawv kuj ntseeg kuv thiab lawv kuj hais rau kuv hais tias me tub, kav tsij rau siab kawm ntawv, tsis ntev tom ntej no yog koj kawm ntawv tag hnub twg ces yuav muab Kab Nplias rau koj yuav na. Ua rau kuv zoo siab heev. Thaum no ces ua rau kuv haj yam xav mus pab Kab Nplias lawv tsev neeg tshaj qhov qub lawm, vim kuv xav thiab kuv ntshaw heev kom tau lawv ib tug vauv, thiab kuv ntshaw lawv heev vim hais tias lawv yog ib tsev neeg uas kuj hais lus zoo heev thiab, los mus rau niam thiab txiv los mus nrog rau tej me tub me nyuam, los lawv yeej puav leej yog ib tsev neeg uas hais lus txawj sib hwm heev li. Yog li no ua rau kuv ntshaw kom kuv yog lawv ib tug vauv heev. Ces tsis hais muaj qav muaj num los yog muaj hauj lwm sib hauj lwm hnyav, muaj tej thaum yog twg kuv twb tsis khoom kiag li los kuv tseem hais rau lawv hais tias, nej tos kuv ib pliag na, ib pliag saum toj no xwb ces kuv yuav tuaj pab nej lawm. Yus niam peem peem tas zog, thaum no kuj ua rau lawv sawv daws kuj cia siab heev thiab. Muaj ib zaug tab tom txog lub caij uas sawv daws tab tom pib los mus thais liaj zom zaws los yog mus khawb liaj. Kab Nplias hu rau kuv ces kuv hais tias, tos ib pliag na, ib pliag saum toj no ces kuv los txog rau tom nej lawm, tso peb mam li ua ke mus. Ua cas kuv npaj tau kuv mus txog rau tod xwb ces lawv twb tsis nyob hauv tsev tag lawm. Kuv thiaj li hu xov tooj rov qab nug ntxiv hais tias, Kab Nplias, yog nej sawv daws twb mus ua ntej tag lawm los tsis tau? Thaum no Kab Nplias thiaj teb rau kuv hais tias, peb twb tuaj ua ntej lawm. Kuv mam li lawv qab mus txog rau tom lawv daim liaj. Mus txog rau ntawd ces saib tsuas yog muaj Kab Nplias txiv tib leeg xwb yog tus uas tsav lub tsheb thaim. Ces tsis muaj leej twg los mus hloov li lauj, kuv saib mas txaus hlub kawg li, vim hais tias tshav ntuj los kub heev. Ces thaum lawv sawv daws pom tsees kuv mus tshwm plaws, lawv kuj hu luag ntxhi hais tias, Me tub, koj tuaj lawm los? Thaum no kuv los kuj zoo siab heev, kuv thiaj li los mus nrog Kab Nplias txiv wb ob leeg sib pab muab cov liaj ntawd thaim. Wb ob leeg thaim thaim liaj rau ib tav su, Kab Nplias hais rau kuv hais tias, Au, kuv xav tias ntshe koj tsis txawj nrog kuv txiv thaim liaj no, ua ciav koj ho txawj nrog kuv txiv tsav lub tsheb no thaim liaj. Kuv thiaj li mam qhia rau Kab Nplias hais tias, Qhov tseeb tiag ntawm kuv lub neej koj tsis tau paub os. Nyob rau puag pem vaj pem tsev, nyob rau pem ces peb tsuas yog ua liaj ua teb khwv noj khwv haus rau hav zoov hav tsuag xwb, ces tej ntawm no nws tsuas yog ib qho me me rau ntawm kuv xwb. Kab Nplias luag luag, Kab Nplias hais tias, Ntuj, ua cas yuav dag ua luaj, kuv ntsia koj mas zoo nkaus li koj twb tsis txawj khwv dab tsi kiag li. Thaum no ces twb tav su lawm, peb sawv daws noj su tag ces tshav ntuj kub kub heev li thiab. Kuv thiaj li txawm los mus zaum nrog Kab Nplias txiv, wb ob leeg txawm sib tham, thiaj li txawm sib nug txog txoj kev khwv noj khwv haus txog rau ntawm peb tsev neeg thiab los mus rau ntawm Kab Nplias lawv tsev neeg. Kuv txawm piav piav txog ntawm peb lub neej tag rau Kab Nplias txiv. Kab Nplias txiv hais rau kuv hais tias, Me tub, tsis ua li cas, lub neej ntawd tsuas yog tej laus lub xwb. Yog hais tias yus twb pom tau hais tias tej laus lawv lub neej txom txom nyem, niaj hnub tam sim no koj twb tau kawm ntaub kawm ntawv lawm, koj twb muaj txoj kev txawj kev ntse, kav tsij mob siab thiab rau siab kom ib hnub saum toj no koj tau ib txoj hauj lwm zoo ces koj yuav pab tau koj niam thiab koj txiv nkawd lawm, ces nej lub neej yuav hloov thiab yuav pauv mus lawm zuj zus. Kuj ua rau kuv zoo siab kawg nkaus li thiab kuv txawm xav tsis txog hais tias Kab Nplias txiv nws yuav muaj ib qho sai plig rau kuv lawm. Ces wb ob leeg txawm sib tham li ntawd tag, wb kuj rov qab los mus thaim liaj, rov qab los mus tsav lub tsheb thaim ntawd, thaim thaim los mus txog rau ib tsam twb tsaus ntuj, ces peb kuj rov qab los txog rau tom tsev no. Kab Nplias niam thiab txiv nkawd hais rau kuv hais tias, Me tub, tsaus ntuj lawm ces nrog peb noj hmo ntawm no tso, sab sab koj thiab, ces pw ntawm no kaj ntug rau tag kis koj mam li mus rau puag tom tsev kawm ntawv. Kuv hais tias, Kav liam os, kuv niag twb tsis nqa khaub ncaws los ces tej zaum kuv yuav rov qab mus rau tom chaw kawm ntawv lawm, es tso lawv sawv daws mam li noj hmo thiab lawv mam li ho nyob xwb, tso kuv yuav mus. Los lawv tsis tseev lauj, lawv txawm cheem cheem tas zog ces Kab Nplias hais rau kuv hais tias, Tsis Nuj, kuv niam thiab txiv twb hais heev tag npaum li ntawd koj txawm yuav mus tiag tiag li ntag. Xav pom thiab mas, txawm hais tias koj tsis xav nyob los lam ua tiag nrog peb nyob ib hmos tso, tag kis koj mam li ho mus. Ces ab tam tseeb txawm hais li ntawd thiab ces nyob kuj nyob tiag. Ces kuv thiaj li nyob tiam sis kuv tsis muaj khaub ncaws hloov li lauj. Kuv mus da dej tag kuv rov qab hnav ces khaub ncaws qub xwb. Kab Nplias los pom Kab Nplias hais rau kuv hais tias, Npab Tsis Nuj, ua cas koj tsis tau da dej los puas yog? Kuv hais rau Kab Nplias hais tias, Kuv twb da dej tag lawm os, tiam sis kuv twb hais rau koj hais tias kuv tsis nqa khaub ncaws los, ces kuv thiaj li hnav ces qub no xwb. Hais li ntawd tag nrho xwb ces Kab Nplias txawm mus tshawb tsuag tsuag tau kiag ib cev khaub ncaws, kuv tsis paub hais tias xyov yog Kab Nplias txiv cev los yog leej twg cev. Kab Nplias muab los rau kuv ces kuv cia li muab coj los mus hnav lawm. Peb sawv daws kuj noj hmo tag thiab kuv pw rau ntawm Kab Nplias lawv ib hmos kaj ntug rau tag kis, ces kuv kuj rov qab los mus rau tom kuv chaw kawm ntawv. Dhau ntawd los mus tsis ntev rau tom qab ntawd xwb ces twb dhau lub caij ntuj nag yuav los mus tshwm rau lub 9 hlis, 10 hlis, 11, 12, yuav los mus txog rau lub tsiab peb caug lawm. Thaum no kuv kuj zoo zoo siab heev li thiab uas Kab Nplias nws tseem nrog kuv nyob, thiab nws tseem hais lus txhawb dag txhawb zog txhua txhua hnub txhua txhua lub sij hawm thaum uas kuv nco nco nws. Kab Nplias txawm hais rau kuv hais tias, Tsis Nuj, twb yuav txog tsiab peb caug ib zaug lawm, nyob rau xyoo no koj npaj seb puas tau ib ce khaub ncaws Hmoob rau wb, tso thaum tsiab peb caug ntawd wb hnav khaub ncaws kom zoo ib yam mus pov pob rau puag tom tshav pob na. Xyoo no kuv cov phooj ywg lawv muaj coob heev cov uas lawv npaj khaub ncaws khub no, yog li ntawd koj yuav tsum npaj kom tau os. Txawm ua rau kuv lauj teb tib tug uas luag nyav hais rau Kab Nplias hais tias, Ua li ntawd mas, yog koj xav tau los kuv mam li npaj rau wb. Kuv mam li tig los mus txhawj, Ua, kuv yuav npaj li cas? Kuv txom nyem tag npaum li no, kuv yuav mus nrhiav nyiaj nrhiav txiaj qhov twg coj los mus yuav ntaub yuav xov, thiab kuv yuav mus nrhiav tus qauv twg, cev khaub ncaws zoo li cas thiaj li yuav haum kuv tus hluas nkauj lub siab, thiab nws thiaj li yuav kam nrog kuv hnav ua ke thaum wb ob leeg mus rau puag tom tshav pob. Txawm ua rau kuv tsis pom qab ua li cas li, kuv thiaj li mus tham thiab mus sab laj nrog rau kuv ib tug phooj ywg. Nws thiaj li mam qhia tau ib tug kws xaws khaub ncaws Hmoob rau kuv. Kuv thiaj li mus nrog tus kws ntawd tham, nws thiaj li muab tau cov qauv paj ntaub coj los rau kuv saib. Nws hais tias seb kuv xaiv hom twg thiab kuv yuav xaws cev khaub ncaws zoo li cas. Ces tag nrho cev khaub ncaws los mus nrog rau cov ntaub cov xov xam nqis tes tib si, kuj yog kim kawg nkaus rau kuv lauj, vim kuv yog neeg txom txom nyem. Tiam sis kuv kuj ua tiag peem ua tiag peem, thaum kawg kuv kuj xaws tau cev khaub ncaws khub no rau Kab Nplias wb ob leeg. Kuv coj mus rau Kab Nplias saib, Kab Nplias kuj nrog kuv nyiam heev, nws kuj zoo siab heev. Nws kuj pw kiag rau hauv kuv xub ntiag hais rau kuv hais tias, Tsim Nuj, xyoo no kuv zoo siab heev uas kuv muaj koj, thiab koj tseem xaws tau cev khaub ncaws no rau kuv, yog ib qho ua rau kuv no xav tsis txog li. Ua tsaug nawb. Kuv los kuj zoo siab heev li thiab uas kuv tus hluas nkauj hais lus txhawb dag txhawb zog rau kuv txhua txhua hnub thiab txhua txhua lub sij hawm. Ces dhau los mus txog kiag rau thaum tsiab peb caug, kuv txawm hais rau Kab Nplias hais tias, Kab Nplias, txog tsiab peb caug ib rim lawm, kuv xav coj koj nrog kuv wb mus rau puag pem peb lub zos, tso mus lwm qaib tag, thaum dhau peb tag kis ntawd lawm tso wb mam li tuaj pov pob yom. Kab Nplias txawm hais rau kuv hais tias, Tsim Nuj, txawm koj mus rau puag pem tsev los yeej tam ncuav koj nrog rau kuv nyob no xwb, ces koj tsis mus seb puas tau. Ces npaj tam tseeb ib tug hluas nkauj cheem yus lawm, ua cas thaum no mas siab yuav muag ua luaj, vim yog yus muaj ib tsos yus ntshai tsam yog hais tias yus txawm mus tsev kiag lawm ne, tsam ho muaj lwm tus Hmoob ho cia li tuaj coj nws mus ua ke los yog mus ua si rau puag tom tshav pob. Thaum ntawd es yuav ua li cas ua neeg nyob? Ces ntshai ntshai thiab txhawj txhawj kawg nkaus. Ces kuv txawm cia li tsis mus lauj, kuv hais rau niam thiab txiv lawv hais tias, Nej tsis txhob tos kuv lawm na. Nej kav tsij lwm qaib thiab hu plig es hu kuv lub npe xwb ces kuv plig yeej los lawm. Es tej zaum xyoo no kuv yuav tsis los mus nrog nej lwm qaib es noj peb caug, los kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua tsis tau tes li cas ces kuj kav liam puas chawj kuv. Nyob rau ntawm Kab Nplias thiab Kab Nplias niam thiab txiv lawv tsev neeg, lawv yog ib tsev neeg uas muaj Hmoob nyob rau sab tim ub. Lawv tej vaj tej tsev ces yeej zoo tshaj kuv niam thiab kuv txiv peb lub lawm ntau. Lawv tej lauj kaub los yog tej tais diav ua zaub mov noj, ces lawv yeej siv tib co tshiab tshiab xwb. Lub twg yog qub zog ces lawv yeej muab coj mus pov tseg thiab lawv yeej tsis siv lawm. Ho nyob rau li ntawm kuv niam thiab kuv txiv peb tsev neeg, ces zoo li Kab Nplias lawv cov lauj kaub tais diav uas qub qub lawv muab coj mus pov tseg ntawd, cov ntawd ces tseem yog cov tshiab rau kuv niam thiab kuv txiv peb tsev neeg. Peb tseem yuav muab cov qub qub li ntawd muab coj los mus siv xyov tseem yuav kav peb pes tsawg xyoo, tseem yuav tu tau kuv niam thiab kuv txiv peb lub dag lub zog, tseem yuav kav rau peb noj mus lawm xyov pes tsawg xyoo. Kuv txawm hais rau Kab Nplias niam thiab txiv hais tias, cas cov tais diav no tseem tshiab ua luaj es nej sawv daws muab pov tseg tag? Los lawv niam thiab txiv txawm hais rau kuv tias, me tub, nws qub qub lawm, txog ib cim peb caug es cov qub qub no ces yuav sau pov tseg nrog xyoo laus mus. Xyoo tshiab lawm ces yuav siv cov tshiab es thiaj li khwv tau nyiaj tau kub os me tub. Yus niam xav hais tias, ab, ua cas kheev lam lam ze kuv niam thiab kuv txiv nkawd mas kuv yuav muab khaws cov no coj mus ua ib co tshiab tshiab rau kuv niam thiab kuv txiv peb tsev neeg tiag. Tso muab peb cov qub qub khub khub av khub khub xeb ntawd cuam pov tseg kom tag. Tiam sis tsuas xav tau xwb ua tsis tau. Kuv txawm nrog lawv nyob thaum no lauj, los mus txog rau hnub xiab ob, Kab Nplias wb txawm hnav kiag wb cev khaub ncaws ntawd, ua cas kuv saib Kab Nplias nws yuav zoo nkauj ua luaj. Nws yuav hnav tau cev khaub ncaws yuav mus phim nws ua luaj li, ua rau kuv zoo siab heev. Kuv txawm hais rau Kab Nplias hais tias, Kab Nplias, kuv zoo siab tiag tiag li os. Koj puas paub hais tias yog vim li cas yuav ua rau kuv zoo siab tag npaum li no? Kab Nplias nug kuv hais tias, ua li cas rau koj lawm na? Ua cas koj yuav zoo siab cuaj dag li koj? Thaum no kuv thiaj li txawm tuav kiag Kab Nplias nws ob lub xub pwg thiab wb ntsia tim ntsej tim muag. Kuv hais rau Kab Nplias hais tias, Kab Nplias, koj yog thawj thawj tug poj niam uas hnav tau cev khaub ncaws ua rau kuv nyiam tag siab ntsws, ua rau kuv yeej tsis muaj ib qho uas kuv yuav ntsia pom qhov phem li. Koj yog tus poj niam uas zoo tshaj plaws rau hauv kuv lub neej lawm. Txawm yuav ciaj thiab tuag los kuv yuav yuav kom tau koj. Thaum no mas nim ua cuag thiab nim xav ntsawg zoo li tej laus lawv ib txwm tham dab neeg los. Wb ob leeg nim mus ua ke rau puag tom tshav pob, wb ob leeg mus ncig ib hnub ntawd mas ua rau wb ob leeg mas kuj muaj txoj kev sov siab thiab zoo siab kawg nkaus. Ces dhau lub sab peb caug ntawd tag ces Kab Nplias txiv txawm hais rau kuv tias, Me tub, ntawm qhov koj chaw kom ntawd ntawd ho puas muaj chaw ua hauj lwm thiab? Yog muaj chaw ua hauj lwm no koj kuj ho sim nrhiav chaw hauj lwm los pab ntxiv rau koj, es thiaj li tsis txom txom nyem. Qhov hais no mas yeej vam kom neb ob tug me nyuam tom ntej no mus neb muaj txoj kev khwv nyiaj los yog muaj txoj kev nrhiav noj nrhiav haus uas neb tseem khwv tau yooj yim tshaj zaum no. Vim yog hais tias txoj kev khwv nyiaj no yog koj tsis xyaum los mus khwv, ces koj yuav tos thiab pheej tab tos xwb ces koj yuav tsis paub txog txoj kev khwv nyiaj. Ces kuv xav hais tias yog koj muaj kev khwv los yog tias muaj kev tawm zaum no, ces kav tsij pib khwv nyiaj thaum uas yus hnub nyoog tseem yau. Lwm hnub yus hnub nyoog ntau lawm thaum ntawd ces twb yog yus muaj nyiaj lawm yus mam li los nyob. Kuv kuj ntseeg tau hais tias cov lus no kuj yog ib co lus uas qhia tau zoo heev. Ces kuv thiaj li mus nrhiav hauj lwm ua. Thaum kuv nrhiav tau hauj lwm ua lawm, kuv kuj yog tsis tshua muaj sij hawm thiab kuv tsis tshua xyeej mus ntsib Kab Nplias. Ces thaum no kuv tsis paub hais tias nyob rau ntawm Kab Nplias lawv tsev neeg, lawv yuav nkag siab kuv los tsis nkag los muaj tej thaum lawv kuj txib kuv los kuv mus tsham los yog tias mus rau tom lawv tsis tau. Ces lub caij lub nyoog los mus txog rau xyoo 2018, xyoo ntawd ces txawm yog xyoo uas Kab Nplias nws kawm tag rau qib mos xya lawm. Ces xyoo no txawm yog ib xyoos zoo niaj phem xyoo rau wb ob leeg. Vim kuv hais rau Kab Nplias hais tias koj kawm tag rau qib mos xya lawm, ces kuv yuav tsis pub koj mus kawm ntxiv lawm na. Kuv yuav yuav koj ua ntej tso, yog yuav kawm los kuv mam li nrhiav nyiaj nrhiav txiaj thiab kuv mam li nrhiav chaw kawm rau koj kawm ntawd tom qab. Nyob rau ntawm Kab Nplias los nws kuj hais tias, Aws, ua li ntawd, tsuas yog koj hais li ntawd ces kuv ua li koj hais xwb. Yog li no wb ob leeg kuj muaj lub hom phiaj uas zoo heev li. Thaum uas Kab Nplias nws kawm ntawv tag ces wb ob leeg yuav sib sau los ua txij ua nkawm los ua ib cuab ib yig. Wb ob leeg yeej xav thiab wb yeej muaj lub hom phiaj li ntawd cia tseg lawm. Ces los mus txog ntua rau thaum uas Kab Nplias nws xeem ntawv tag nrho, thaum no lauj, yog lub sij hawm uas rov qab los mus txog rau ntuj nag lawm thiab. Ces kuv txawm sab laj rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd, niam thiab txiv nkawd txawm hais rau kuv hais tias, Me tub, yuav yuav poj niam es ua tiag tos kom los mus txog rau tsiab peb caug los mus rau cim ntuj qhua ntawd mas. Nyob rau cim ntuj nag no yog koj yuav poj niam, ces peb yuav mus ua tshoob nws yuav nyuaj heev li. Mus mus los los yuav tiv tshav tiv nag, es tsis xav kom kuv tus me tub lub neej mus tiv tshav tiv nag lub sij hawm thaum uas nws mus ua tshoob. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm hais li ntawd rau kuv, ces kuv hais tias, Ab, niam thiab txiv, txawm li cas los kuv twb yuav yuav lawm ces thov ua tiag es neb pab yuav rau kuv mas, tso peb mam li sib pab es raug nyiaj li cas los tom qab ntawd kuv mam li khwv coj los them. Tiam sis kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis tseev li, nkawd hais tias, Me tub na, lub caij no yog lub caij ntuj nag lawm ces qhov yuav yuav rau koj, wb ob tug los wb yeej tsis txwv koj. Li cas los wb yuav yuav ntag, tiam sis mas ntuj nag lawm. Nyob rau peb lub zos no ces kwv tij lawv los ntuj nag no ces lawv yeej tsis xav tawm mus rau qhov twg. Es koj ua tiag tos tos kom tawm rau cim ntuj qhua ntawd, yog koj yuav yuav hnub twg los tau lawm os me tub. Ces kuv txawm tsis pom qab ua li cas lawm, kuv thiaj li los mus hais qhia rau Kab Nplias. Ces Kab Nplias rau kuv tias, Tsis ua li cas mas, yog hais tias yuav ntuj nag no tsam nyuaj nyuaj los ua tiag tos kom tawm ntuj qhua, yuav yuav los mam li yuav. Ces thaum no kuv yeej coj Kab Nplias tuaj mus nrog kuv nyob rau tom kuv qhov chaw kawm ntawv thiab qhov chaw ua hauj lwm ua ke yog qhov uas ntau tshaj. Vim kuv yeej tau mus tham thiab hais qhia rau Kab Nplias niam thiab txiv lawv lawm hais tias kom lawv tsis txhob txhawj, hais tias tsam kuv tsis yuav Kab Nplias, thiab tsam ces lawv tus ntxhais ho poob ntsej poob muag ho txaj muag rhuav plhu, kom lawv tsis txhob ntshai. Li cas los hnub no kuv tham tau kuv hlub tau lawm ces kuv yeej yuav yuav kom tau xwb es kom lawv cov laus ua lub siab loj. Ces niam thiab txiv lawv los kuj tsis txwv thiab lawv kuj qhib siab plhuav muab kiag txoj hauv kev rau wb ob leeg. Yog li no Kab Nplias wb ob leeg kuj tau los mus tig los mus rau sab yuav khwv nyiaj li cas wb ob leeg thiaj li yuav muaj nyiaj. Tiam sis wb ob leeg ho tsis tau sib yuav tsis tau ua tshoob ua kos. Muaj ib hnub nyob rau ntawm Kab Nplias niam thiab txiv uas yog kuv niam tais thiab yawm txiv lawv, lawv muaj ib tug txiv ntxawm tus ntxhais kuj yog mus yuav txiv lawm. Ces hnub no yog hnub uas lawv yuav tuaj ua noj, tiam sis kuv tsis xyeej. Yog li no ces Kab Nplias txawm los mus nrog lawv ua qab ua nus, lawv mus nrog lawv koom lawm. Ces nyob rau ntawm kuv, kuv kuj rov qab mus hauj lwm lawm. Kab Nplias los mus koom lawv mam li los mus yuav tej nyuag pam hauv ncoo coj los mus phij cua rau txiv ntxawm nkawd tus ntxhais. Niam Vam Vam thiaj cia cia siab hais tias hnub no yus pab hlua ua ntej tsis ntev saum toj no xwb ces twb yuav txog yus hnub lawm, es seb luag puas yuav rov qab tuaj pab yus rov qab rau yus. Thaum no ces Kab Nplias los nws yeej muaj nws txoj kev xav li ntawd uas yog kuv muab rau Kab Nplias. Yog li no txawm los mus pab txiv ntxawm nkawd tus ntxhais ua tshoob tiav tag ces Kab Nplias txawm hu xov tooj rau kuv hais tias, Tsis Nuj, koj puas ua dab tsi lawm, koj puas xyeej? Yog koj xyeej no ces koj caij tsheb ntiav tom ko los rau tom no, tso kuv los tos koj ntawm kev es wb nrog niam thiab txiv nkawd nyob ob peb hnub tso wb mam li rov qab rau tom ko. Tiam sis kuv hais tias ob peb hnub no kuv li hauj lwm ceev ceev tas zog thiaj coj lawv tsis tseev li, ces ntshe kuv yuav los tsis tau lauj. Ces Kab Nplias hais rau kuv hais tias li ntawd los kav liam los mas, tso tham qhia rau koj es kuv nrog niam thiab txiv lawv nyob peb hnub tso kuv mam li tuaj tom koj na. Ces kuv kuj hais tias ua li ntawd los mas. Thaum no ces Kab Nplias nyob rau tom niam thiab txiv nkawd. Ua ciav kuv txawm mus hauj lwm tau ob hnub ob hmo uas yog kuj khwv khwv kawg nkaus li, hauj lwm yuav tiav tsis tiav ces thawj coj lawv tsis tseev los lawv yuav kom kuv zov qhov hauj lwm ntawd kom tiav tso. Kuv yuav yuav nyiaj npaum li cas los thawj coj lawv mam li muab nyiaj rau kuv. Yog li no ces kuv qhov hauj lwm ntawd ho ua hnyav thiab ces ua rau kuv yoo tshaib ib kuag ib kuag. Thiab tsis tas li ntawd, nyob rau ntawm lub sij hawm ntawd los kuj muaj ob peb tug nplog thiab nrog rau ob peb tug pub thawj. Peb sawv daws kuj ua qhov hauj lwm ntawd tiam sis kuv yog tus uas thawj coj lawv ho ib nyuag nyiam dua, vim hais tias kuv yog tus tes taw nrawm dua thiab kuv tsis tshua xaiv hauj lwm pes tsawg. Yog li no ces tus thawj coj nws ib nyuag nyiam kuv dua lauj. Ces tus thawj coj nws yeej hais lus ib nyuag zoo zog rau kuv. Ces tus thawj coj yeej hais kiag rau kuv hais tias tiav kiag qhov hauj lwm no xwb ces kuv yuav muab kiag qhov phaj tshab rau koj na, tso koj yuav tsum mob siab thiab rau siab ua kom qhov hauj lwm no tiav ua ntej. Yog koj xav tau nyiaj npaum li cas los kuv mam li muab rau koj. Ces kuv yeej cia cia siab heev li thiab, ho nyob rau ntawm ob tug nplog thiab nrog rau cov pub thawj, kuv txawm xav tsis txog hais tias lawv yuav muaj lub siab lim hiam li ntawd rau kuv. Ua cas nyob rau hnub thib ob ntawd xwb ces kuv txawm hnov nkaus kuv ib ce tsaug tsaug tas zog, cia li ua rau kuv cia li tsis muaj lub zog li lawm. Los mus tau ntev li ntawm ib ob xuab moos kiag saum toj ntawd thiab xwb, ua cas kuv txawm mloog nkaus kuv ob sab ko taw cia li tsaug zus tsaug zus tsaug zus, uas ua rau kuv cia li txheem tsis tau kuv lub cev li. Ces lawv cia li coj kuv los mus so lawm. Thaum coj kuv los mus so ntawd kuv yeej xav hais tias kuv yuav hu qhia kuv tus hluas nkauj, thiab kuv yuav hu qhia niam thiab txiv lawv ua li cas kuv cia li zoo li ntawd lawm. Tiam sis kuv nim xav hais tias, kav liam os, yus hu mus qhia lawv, tsam ces lawv txhawj txhawj yus nyob sib sib deb li thiab. Thaum no tsam ces ho nyuaj nyuaj rau lawv. Tej zaum ib pliag saum toj no xwb ces kuv kuj yuav rov qab zoo los mus nyob li qub lawm. Tiam sis kuv lam xav li ntawd xwb, ua cas los mus txog rau ib tsam tsaus ntuj ntawd, ces lawv kuj mus lawv hauj lwm tag tsis muaj leej twg saib lawm. Cia li ua rau kuv cia li tsis hnov lawm lauj. Thaum no ces kuv twb tsis hnov ib hmos. Kaj ntug rau tag kis ntawd ces ua cas tsis pom kuv mus hauj lwm lawm. Tus thawj coj lawv mam li los mus txog rau ntawm kuv qhov chaw nyob, qhib lub qhov rooj ua cas pom kuv pw tib tug uas xyab thiab nti tsis taus li. Thawj coj lawv mam li coj kuv mus rau puag tom tsev kho mob, mus txog rau tom tsev kho mob ib pliag ntawd xwb ces cia li ua rau kuv yeej tsis hnov ntiaj teb li lawm, xyov yog lawv muab kuv ua li cas li. Thaum no ces Kab Npliag lawv los tsis paub li lauj, ua cas Kab Npliag rov qab tuaj txog rau ntawm wb lub tsev xauj, wb qhov chaw nyob ua cas ho tsis pom kuv li. Mus nug tom chaw hauj lwm ua cas lawv nim qhia rau Kab Npliag hais tias lawv twb coj kuv rau puag tim tsev hoo maus lawm. Ces Kab Npliag mam li lawv qab tuaj mus txog rau puag tid. Thaum no Kab Npliag mas quaj thiab nws tu siab thiab nws ntshai heev li, thiab tsis tag li ntawd nws txhawj kuv heev tias tsam kuv ua li cas. Thaum nws tuaj txog ces kuv twb tsis hnov lawm, ces nws mam tuaj diaj diaj thiab tuaj quaj quaj hu hu kuv lub npe tas zog, Tsis Nuj, Tsis Nuj. los kuv twb tsis hnov lawm. Thaum no ces tus thawj coj cia li hais rau kuv hais tias, ua li cas rau koj tus txiv lawm? Yav tag dhau los ntawm koj tus txiv nws puas muaj qhov zoo li no? Kuv thiaj li qhia rau tus thawj coj ntawd hais tias nyob rau ntawm kuv tus txiv nws tsis muaj, nws ib txwm yeej noj qab nyob zoo xwb. Yog nej ua li cas rau kuv tus txiv lawm? Thaum no kuj ua rau tus thawj coj nws poob siab tag, nws kuj ntshai heev li, tiam tsam ces nws ho tau lav. Thaum no lauj, tsis pom qab ua li cas, tib pliag ntawd saum toj xwb ces cov nais maum lawv txawm hais rau Kab Nplias hais tias, koj tus txiv lub plawv tsis ua hauj lwm lawm os. Ntawd tam sim xwb cia li ua rau hnov mob hauv siab ib teg, ua rau Kab Nplias txhos caug ntua thiab quaj thiab nws tu siab heev. Nws quaj thiab qw heev li, tiam sis tam sim ntawd ces Tsim Nuj nws twb tag lub neej txoj sia lawm. Ua cas thaum nws tuag kiag ntawd xwb, ntawm nws ob lub qhov ntswg txawm cia li los tau ib co ntshav mas dub nciab. Nais maum lawv thiaj li txawm los muab cov ntshav ntawd so tsuj tsuag, ua cas saib rau ntawm hauv siab ntawd kuj ho txawm doog tau ib qho luaj li ib tug ntiv tes nyob rau ntawm lub hauv siab. Kuj ua rau peb sawv daws kuj tsis nkag siab thiab ua rau peb sawv daws mas ntshai tag zog hais tias yog ua li cas ho muaj qhov xwm txheej zoo li ntawd. Ces thaum no tus thawj coj thiaj li mam tig los mus ras txog thiab xav txog ob peb tug nplog thiab nrog rau cov pub thawj uas lawv nrog kuv tus txiv ua hauj lwm ua ke los yog nrog Tsim Nuj ua hauj lwm rau ntawm ib qho chaw. Tus thawj coj ntawd thiaj li txawm hu xov tooj kiag nug rau lawv, tiam sis lawv tus twg los tus tsis lees paub tsis lees pom. Ces ua rau tus thawj coj nws ntshai heev li thiab lauj, tsam no ces Tsim Nuj nws tsis zoo lawm. Yog li no thiaj li hu rov qab los mus rau pem niam thiab pem txiv, ces niam thiab txiv quaj quaj tu tu siab tas zog nrog rau cov yau uas lawv tseem tos tos hais tias tsis ntev saum toj no xwb ces tij laug yuav coj peb mus nyob rau nram nroog, yuav coj peb mus noj mov nyob rau lub hab plab tawg, es tij laug yuav coj peb mus ncig nyob rau ntawm tej lub tsev uas siab siab ntsia mus rau puag tim sab teb chaws Thaib. Ua rau cov me yau lawv txoj kev cia siab lawv lub hom phiaj ntawd niam puas ntsoog tag, lawv sawv daws mas niam quaj tu siab heev li. Ces thaum no tsis pom qab ua li cas lauj, kuv ib leeg thiab nrog rau tus thawj coj wb ob leeg xwb. Ces tsis pom qab ua li cas kuv thiaj li hu xov tooj rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Thaum no niam thiab txiv nkawd thiaj li hais tias me ntxhais, ua li cas me tub ho zoo li ko lawm? Ces tsis pom qab ua li cas quaj quaj tas zog ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li tuaj nrog kuv coj Tsim Nuj lub cev los mus rau puag pem lawv lub zos lawm. Mus txog rau puag pem ze lawv lub zos lawm zuj zus, nim ua rau kuv hnov mob hauv kuv lub siab npaum nkaus li muab kuv lub siab no los mus hlais ib daim lawm zuj zus. Quaj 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 kawg kiag rau qhov hais tias kuv yeej tsis muaj kua muag los li lawm thiab tu siab tag nrho tiam neej no. Tsis pom qab ua li cas li, niam quaj thiab plhws nws npaum li cas, hu nws npaum li twg, niam hnia nws npaum li cas los nws twb tsis rua qhov muag thiab nws twb tsis sawv los lawm. Ces lawv tus thawj coj los lawv tus thawj coj kuj siab zoo heev li thiab, nws kuj them nqi tsheb nrog rau nqi taub hau. Nws kuj pab peb me ntsis me ntsis txog ntawm txoj kev uas yuav coj nws lub cev coj los ua kev cai. Lawv tus thawj coj ntawd kuj yog ib tug neeg uas siab zoo heev, kuv yuav nco ntsoov nws tus txiaj tus ntsig. Peb coj kuv tus txiv los yog hais tias coj kuv tus hluas nraug Tsim Nuj lub cev coj los ua dab ua qhua peb hnub ces peb kuj coj mus zais rau puag tim lawv lub tshav nyuj lawm. Txawm coj nws mus zais nrog lawv ib tug txiv ntxawm nyob ua ke rau puag tid. Nyob rau ntawm kuv uas yog Kab Nplias, niaj hnub tam sim no los kuv yeej hnov qab tsis tau kuv tus hluas nraug los yog kuv tus txiv ntawm kuv ib vuag dua uas yog Tsim Nuj nws mus li. Hauv kuv lub siab ces kuv yeej xav ruj rawv thiab xav los mus tas li hais tias yog kuv lam pom Tsim Nuj nws nyob rau qhov twg, los yog kuv paub hais tias nws tseem muaj txoj sia nyob, txawm yuav deb npaum li cas los kuv yuav mus cuag thiab kuv yuav mus ntsib kom tau nws. Tiam sis tsuas yog tau qhov xav thiab tsuas yog tau txoj kev mob siab thiab txoj kev nco nws lawm xwb. Muaj tej zaug kuv rov qab mus txog wb tej qub chaw, ua rau kuv quaj quaj thiab kuv hu hu Tsim Nuj kawg nkaus los twb tsis hnov nws teb thiab twb tsis pom nws nyob rau qhov twg lawm. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuj nrog kuv nco Tsim Nuj kawg li thiab. Niaj hnub tam sim no los kuv yeej tseem hnov qab tsis tau. Kuv niaj hnub quaj thiab niaj hnub seev zoo li tus neeg uas nws tuag tiam sis tsis tau lwj, ua rau kuv tsis pom qab yuav mus khwv los yog yuav mus nrhiav, yuav mus pib, yuav mus tham dua ib tug tshiab rau tom ntej. Vim hais tias kuv tseem hlub thiab kuv tseem tshua, kuv tseem nco Tsim Nuj heev li. Ua ciav kuv yuav nco tus neeg uas nyob rau saum ntuj ceeb tsheej. Kuv yuav xav pom nws ua luaj los pom tsis tau, kuv yuav xav tuav nws sab tes los yuav tuav tsis tau lawm. Kheev lam nyob rau saum ntuj ceeb tsheej nws muaj tiag, ces ntshe kuv yuav rov qab los mus nrog koj nyob. Kuv yuav peem yuav ua txhua txoj hauv kev kom kuv tau los mus nrog koj nyob ua ke os Tsim Nuj. Es hais qhia rau koj hais tias kuv nco ib tug neeg uas zoo li koj heev, nco ib tug neeg uas nyob rau saum ntuj ceeb tsheej. Kuv vam thiab cia siab tias koj yuav tsom kwm thiab saib ntsoov kuv. Qhov no ces twb yeej vim yog nkawd ob leeg sib sib ntshaw, nkawd ob leeg twb npaj zoj zeeg thiab twb npaj siab npaj ntsws hais tias yuav sib sau yuav sib yuav. Tiam sis twb yeej vim yog tej laus lawv nim hais tias tsis tau zoo caij tsis tau zoo nyoog es kom muab ncua. Yog hais tias npaj siab npaj ntsws tag lawm es tej laus los ho muab ncua, ces yuav ua rau ib tug nws muaj txoj kev tu siab, yuav ua rau tej me ntsuj plig lawv niam tu siab lawv niam tu sau, niam sai plig tag. Es qhov teeb meem no kuj tsis paub qhov tseeb hais tias nws yog li cas, ua cas ho yuav tshwm sim tau tej qho uas zoo li no thiab. Nyob rau tom chaw hauj lwm los tsis paub qhov tseeb thiab yeej tsis paub hais tias yog vim li cas nws ho zoo li ntawd. Ho muab tham los mus rau ntawm tej kev cai Hmoob los kuj saib pom tau hais tias nws daim ntaub noj ntawv haus nws tsuas yog los mus nyob txij li ntawd xwb ces nws yuav rov qab mus lawm. Es zaj no kuv muab tham seev cev uas yog Tsim Nuj ib nyuag pliag, ces kuv ho muab tham seev cev li ntawm kuv uas yog Kab Nplias ib nyuag ntu. Es tej zaum nej cov mloog nej yuav xav hais tias ua cas kuv muab tham rov tham rais, tiam sis nej ua tib zoo mloog ces nej yuav nkag siab thiab. Es thaum kawg no yog hais tias khub nkauj nraug twg nws muaj lub hom phiaj yuav los sib sau yuav los sib yuav lawm, yog hais tias tsis tau maj los txhob maj sib tham txog ntawm qhov txoj kev sib yuav mog. Ho yog tham txog ntawm qhov txoj kev sib yuav lawm los kuj tsis txhob muab ncua ntev ntev thiab. Es tsam ces ho zoo li kuv khub es ho tsis tau los mus sib yuav, tsis tau los mus nyob ua ke. Es thaum kawg no tsuas thov kom ntawm niam thiab txiv lawv los tsis txhob tu siab, thiab lawv tsis txhob sai plig li cas rau kuv thiab os mog. Txawm hais tias Tsim Nuj nws tso peb sawv daws tseg lawm los kuv yeej tseem yuav hlub yuav pab yuav tshua nej. Es thaum kawg no hais qhia rau nej hais tias kuv hlub nej sawv daws os. Es ua tsaug ntau rau kuv ib tsoom phooj ywg, nej sawv daws kuj ho nrog kuv sib cog mloog thaum pib es tuaj txog rau thaum xaus no. Nyob rau zaj no kuj yog ib zaj uas tu siab thiab kuj txaus mob siab kawg li. Tiam sis kuv tsis paub hais tias kuv tus uas tham xyov kuv muab tham xyov puas yuav zoo mloog rau nej tus uas mloog, tiam sis txawm yuav zoo li cas los kuv vam thiab cia siab nej kuj yuav tsis xav li cas rau kuv. Es thaum kawg no thov ua tsaug rau tus uas muab tuaj thiab thov ua tsaug rau kuv ib tsoom phooj ywg, es cia peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm lub sij hawm. Ua tsaug ntau.